Dipu miles droxy along drugs make a kai. International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking apothak case apen ex UPL atum bike pacheng asai kedeng. Rongsopi preaching station along Mondoli kang tim ke pathira sai kedeng. Kardom Pini Karbi Prime Time Berta Long Penny Lisami Mirinan Sepi Pini Bertang Ton Pen Arjuponik Tha Dr. Himanta Biswa Sarma Chief Minister Arpu Kedeng Pen Assam along Riarlo Drugs Mate Pregjam Araki Hormu Angkura Pelong Pen Kahelang Labji Aphan Pura Kedam Tang Penangan Apor Pen Keneblong Tang Kuti Kuti Anam Kedo A Drugs Ganja Heroin Pen Tanglok Ongdung Araki Hormu Abu Yang Som Meke Kaya Sai Kedeng Pon Sonsi pinivo signify inquara trocar ni mate anti-drugs day ni pache tondon si Karbiang Long administration mate SP lapen PS staff atum chelang si Dipu manja ka cheleng atowar miles droxy long kedo ita bheta long kedam tangar ni pen kenepon long tang arakiamar abui angsom meke kai pon bangso hot kaddu kave 48 crores 40 lakhs 5900 ador araki amar abui angsom mekai ponlo Kidam tang apor kine ponlong tang arakia marmati heroin ganja opium pen kichenglok tablet cough syrup la pen kapre kap here meme arakia mar dipu angkang la pen bokajan angkang along kine ponlong arakia mar pangrum si me kai ponlong আজি আপোনালোকে জানে 26 জুন আজি এন্টি ড্ৰাগছ ডে সেই উপলক্ষে অসম চৰকাৰৰ নিৰ্দেশনা অনুসৰি আমি আজি এৰাউণ্ড 48 কোটি 60 লাখ টকা মূল্যৰ ড্ৰাগছ আমি ডিষ্ট্ৰাকশ্যন কৰিবলৈ ওলাইছোঁ তাত বিভিন্ন ধৰণৰ ড্ৰাগছ আছে যেনে হেৰইন আছে কোকেইন হেৰইন আছে আৰু অপিয়াম আছে আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ ড্ৰাগছ আছে আৰু সাইকোট্ৰপিক সাবষ্টেন্স আছে গতিকে আমি আজি এই সকলোবিলাক আপোনাৰ সন্মুখত আপুনি ডিসপ্লে কৰিছোঁ ইয়াৰ পিছত আমি এতিয়া দাহ কাৰ্য সম্পন্ন কৰিম নিউজ ৰিপৰ্ট লংছডাৰ ইনটি কাৰ্বি আংলং লাইভ Ajara sonsada me phopea kopen kachere henlo kemena yang theklo bonda non ki thomi ove kimia tum drugs kirima phai nangke bat boma jok hamphang along penangan akano hok dokoklo bangso jok asam sarkar pen kai ki kama thapon drugs kachojor asai ke pavir deji aphan sai ki claim pon asonsi pini case e pen abarim UPLA asong atum setame bangso drugs ke pavir ji aphan bai ke pache jeng asai ke deng pon Lasonsi pinia da por phai kep apor malom pen Karbilo Charlia Song pen abarim United People Liberation Army atum chepatre piponsi Sangti hidimate Balipathar Higher Secondary School patho aklamalong chingrum si International Day Against Drugs Abuse Illicit Trafficking aputhak Sarupathar MEC angkang bike pache jenga sai dengpon Tangte la drugs pen ko an kaphere me me aputhak nangli nili la pen nangli somar kapajok ji aphan ko an chirok tok dolo Prangse Karbi Long Life kelang radan phan kadam paje reglo lalo non ni ligido la bangke la dak surubuthar arlo jasemet la dak balibuthar higher secondary pathu aklam long sinon ni ler dablo pipoma bote pini la dak napaklang ponji ke la helo pini ke international drugs anti drugs labang sorni pen pachi ton se pini la dak kese Karbilo Charlie asong na menche pati response la dak la anti drugs aputhak Ladak surubuthar angkang bite really labangso kapachi jeng pen drugs aputhak alang letum kapachi ni point phase alang letum ladak monchi sik chidang ponlo Bangso drugs ke chodun data bangke penangan aning ka siksak pensi ke chodun tahai lasila pusona tuma phana bangke kang check ke tam pen kalira kang hon pen ke than ke mum pensi bangso ra ki hormu ke chopena bangke pajok ponang popusi ningje pon No nilitum dak isini tum isia livlet isi ke mono paklang pondok je labangso kichu long bangke mupen ta nili pangpanglo hini ki thom pota hai labangso kirim nun det bangke hemisi long bang atumon memidat pota hai hemisi pe kachi tonte labangso pen aning ko pine dukok ta hai se arijon do lapen ke kopine aning kachi do kopine che hanglo so pen ke pludun pen mat lason pen na chudet ta hai
lapen ajir pijir po kacelang long ke mediat hala tumbang puri no hala de tahai lapen ke kopine financial mane tangka maha ke dure labang so problem pen dokok tahai lason se kapre pen region do utahai ta hala nang lapen ke apa kapre region be pin pen dame ke cheng kopine chomar lang ko soni ne ipong wet ke thang theji lason kama thadum dadu kopile chumadon lang lason tame chumadon pa ke chumad pen ke kopine ke cheng doji laso araki hani lase pe ka chumad lagi cheng lopote labang ke api ke chijogon elo Pinibangso International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking puthak ke talon ponalong kaddu kave bang pharo ke thom societum chetong donsi bike rally padopon manghume me mat ele tum chichini hunde pin pam ele tum ham phang matela ki thurmi owe ki mitum drugs kirima phai pinangan bat tanglo budang bolote pharong bong pen phan plikep 40% bake ringdet lasong sin litum theklong lasi nilitum XUPL Welfare Society lapen karbilo chalia song phamphang ini sanchomi nilitum chingrum si pini labangso anti drugs awareness rally bang pangcheng ponlo Balipathar pen presente rang karbing long live Dipu rong sopi along ke do rong sopi preaching station along ke damtang wo signify inkwara porni Arni dili por phai hinira chitim apor pen mondoli kang thim kang puamai paman pon bangso mondoli kang thim kang puamai long Reverend R Laltra pua ahin pensi chari pon idam tang suri hinira kretrok anikan wo signify krehiniani mondoli hemari rati strong phara hemalong kang pupon rong sopi preaching station aphan dipu mondoli ahin pensi lana lahon pon bomsi ningkan troksi an nang choklong lo laso jok dipu presbytery pen kachepatir pipon bangso rongsopi mondoli kang thim ke pathira mai long dipu presbytery moderator Reverend R Laltra puya ahin pensi chepahem phupon lo bangso hot rongsopi mondoli phurkimo radaphan ke parjupona bangke dipu presbytery chonbang mondoli asar waisong terang pensi parjupon lo Kedam tang surah ke troning kan rong supi lapen adung rai rong ke du donar kep an presbyterian adon chala kha long si singwai pen adon girja ke du pangcheng lo chiklo yon thom baka phile tu ma fellowship chuhang lonang pusi arul achiklo monle hemari binarson ingti a hemalong chingwai si chirailo bangso chingwai ke rai teng pen dipu monle long fellowship nang seng PG aphan chuniri alopa lelo lapena menta rong supi pule iro nang pusi chirailo rong sopi preaching station atuma phan hempre ke domate mondoli kang thim ke pathir pon hot kalana a mondoli mate dipu mondoli ahin pen longri pastor Reverend Al Laltlan moya ahin pen ke rap pajir tekang mondoli kang thim ke pathir hot pastorate risonim so amai lapen rongsopi mondoli ahin pen arnama phan kero alun pen kero pipon Maipu Dipu Presbytery Moderator Reverend R Laltra Pua Ahin Pen Rongsopi Mondoli Kang Thim Ingpu Ponsi Kalana Amondoli Asar Prodip Singh Nar Ahin Pensi Arnamalong Hodai Ponlu
บางโซพี่มอนดุลีกังทีมกังปูพุทักไบเบลลัมเป็นบางโซรองโซพี่ preaching station เป็นมอนดุลีกังทีมเก็บปัทิรอปอร์อันอลังลิตุมอลองอารนามกัจจไปเฮมพูดุนอจอกซีปีนี้นี่มอนดุลีกังทีมปิทิรปนลงลุปุสีดิพุ Presbytery Moderator Reverend R. Laltra Pua Jumisen Ben Thanpon Loon Bible loon along tum karjulong tang ason si kang thirang long athak hem phuam le thang arong sopi chekim lo Israel along kaprek adima par la Jerusalem chinghon muchor lo ana marong sopi nang phuthak la manghu me melam ning je lo rat atuma men hem phu to pol la pen hala tum ke do ana phanta Jerusalem asan choma so parlo pompo usi tum theklong lo Mondoli anam arong sopi la ke Kristo avi pen nang ke nam la pen nang ke seng a mondoli hello la ke number isia phan chini no Bang so Monduli kang team kang pu hut kalana Monduli asar Prodip Singh nar pen ke danglok pastorate arlo ke do Monduli asar pastorate ke jatum pastorate risonimso amai ke jatum diphu pastorate ingjer marli ke jatum pastorate arlo ke do an Monduli Hemari pen ke danglok pastorate arlo ke do an Monduli la pen preaching station along longkri si atumta chitong dun si alon pidun News report Karbi Anglong Live Soching Thenta constituency angkang kedo an pherang ke claim bang atum chingrum si pini Soching Thenta press club amahang pathek ponlo bangso press club ke sing pon along laugh sing terang ke cheng si amai phuang hoi chepalong dun Lakhatri Troxy Soching Thenta constituency angkang along isi radaphan ahok pet abir ta ke paklang ponji aphan lapen Soching Thenta arat kiduka kisung pen Kedanglo kaprek abirta rada hongja along an kepangdak jia phan pura Soching Thenta arat aparman isi ingtang kring apherangke abitung mate press club amahang pathek ponlo Bangso press club amen laki Soching Thenta press club usi amen chi ir ponlo Pini Bangso press club amahang ke pathek ponalong kaddu kave chingwai chingsai ponsi love sing terang aphan mai phula pen jirsong ingtia phan chun bangarpu pek ponlo Bangso Soching Thenta Press Club amahang ke pathek amai long kachitong dun aluhia man pen District Press Club of Karbi Anglong amai phu Digonto Teron Kongchun Bang Daniel Sonbe Games and Sports Chun Bang Mongol Singing Hi Rap Chun Bang Vivian Longki Rongpi Rongmongwe Police Station OC Jibon Marak pen ke danglok ke thegiding atum chetong dun Mai phu la pen Chun Bang la pen anparta Bangso Press Club along ke Japon ji aphanpura Katu kawe bangkri sia tuma phan prexam arpu pekpon Rongmong we pen lap sing terang Karbi Anglong Live Khatkati Police Station angkang Karbi Anglong pen Nagaland ahoy Lahorijan RCC adolong arum along kedamtang wo signify inkwara pho arni inut so pinso ke thitanga bangar pum longpon pusi police atum pen pachini pon Khatkati Police atum birta ke long pen wo signify inkora pho bhomkuruani ada por phai trokra achitim apor malom inut pang thek the sopin so ki thitang bangar pum dolong aru malong kiti voi theklong si adung an patiboklo la so pen kiti voi ari so phan rengjilang bon pumathasi dimapur an keso peklangdam aphan anta ponlo bonta doctor atum pen thitang lo busi klardak pen pachini ponlo Bangso phi Khatkati Police atum puthot Karbi Anglong chewan thusi kithitanga bangar pum aphan postmortem ki claim chi aphan difu rong so pelong kedo difu medical college and hospital along an palelu nonamat kithitanga bangar pum difu along si bipon koklang lasikomani hempen avedet lasondo plote klada kachini ji aphan Khatkati Police Station along kahumri ji aphan ta Khatkati OC bordoloi pen pachini pon Bokajan pen anantirang Karbi Anglong Live Tangte pini Karbi Prime Time abirta ke lapuan si kang ton paniklo